Kakak toyong kita ini. Ngapain ini di sini, kakak? Antahlah, Bang. Motor lalu sajo sebenarnya ko, Bang. Kakak Iin sudah punya pekerjaan belum itu? Aduh, karajo tu dah. Kakak Iin tu mau tidak itu mencuci mobil itu? Oh, pandai lah cuci oto dah. Pandai cuci oto dah. Pekerjaan itu memang susah sekarang itu. Harus pakai orang dalam. Iya, Bang, dah. Dia pandai cuci oto. Saya itu punya teman itu kemarin, Kakak Agung itu sekarang sudah menghilang, entah ke mana. Kakak tahu tidak itu dengan Kakak Agung? Agung tahu ya? Tahu, tahu. Kakak toyong itu ke mana saja, masa tidak tahu dengan Kakak Agung? Oh, Agung, Agung yang tahu awak dah tahu. Patang awak dapek info. Apa itu? Nyo ka mambali kadai keceknyo. Oh, Agung tu. Iyo. Oh. Kok jadi nyo bali? Malamar karajo awak ka situ. Membeli toko? Toko apa itu dibeli? Restoran. Yang benar saja. Masuak aja tu mata. Awak, Pak. Bah, kita cari begitu. Ka situ se, Wak, Wak turuik se nyo. Kakak tahu tidak itu di mana toko Kakak Agung itu? Tahu ada, ndak jauh dari situ lah, di ujung rumah. Ka situ, Wak. Ke tempat si Agung itu? Iyo. Berarti dia sudah kaya kembali begitu, kan? Sawit ini antahlah, dah pitinyo banyak, capek lah. Telusuri. Mereka mancik piti, banyak piti ni, harus mancari kadai cari den. Sakurang-kurang model-model restoran harus dicari caliak lah. Dicari anggota agak batigo, agak balimo. Nak ado limo, tigo jadi yo. Eh, itu bantuak-bantuak si Agung ah. Oh, iyo mah. Kakak! Ah! Kakak ini, kakak bawa apa ini punya tas? Den mambawa piti satas. Paham? Yang benar, kakak sekarang beli toko begitu? Iya dong, mancari kadai untuk restoran di Padang ah. Berarti kakak sudah kaya lagi begitu? Alah, kayo gini dong. Lai takana Jambo. Sia yo? Tahu. Kakak, ini mobil ini jalan raya. Sia yo? Sia ko? Tak kena. Sia? Ambo siapo? Yang di rumah Mudiak? Kakak, kakak sudah lupa dengan sa? Siang. Sa, teman kakak itu. Den ndak do bakawan jo urang susah do. Masalah den wakatu susah, ndak do urang bakawan jo den do, labiah rancak den apo lai. Labiah rancak nak bakawan den lah. Den mancari kadai je lu ah. Den buka kadai. Berarti kakak sudah lupa dengan sa begitu? Sakatiko den bansek kama surang-surang. Kakak. Katiko den buek piti, kenal ang jo den. Berarti kakak mau ke toko? Den mancari toko, awas langah. Jan resek tas den. Gung. Tangan, tolong, tangan. Tangan, tangan. Ndak paralu basalam den doh lah. Kakak. Biar sa bantu membawa. Ndak paralu doh. Ndak paralu. Ni dah. Awak ni kan dunsanak mah, Gung. Kakak. Ndak usah tapuak den. Gung. Agung. Sa mau bekerja, kakak. Eh, Agung. Eh, tunggu dulu, Gung. Kakak, kakak. Eh, kakak. Oh, Agung. Dia sudah masuk ke sini, kakak. Nanti itu kadai yang dibali tu. Oh, iko kadainyo. Awak caliak lalu, entah bisa awak numpang karajo di situ bagai. Dapek karajo lumayan tu. Tetap je mah. Oke, kakak. Gadang juo nak. Lumayan. Gadang nak. Berarti kita masuk mencari Agung begitu? Awak minta karajo kayaknyo capek. Wak caliak lah, Bang. Ayo, Kak. Ayo. Cepat, Kak. Capek, capek, capek. Dia capek. Sa di belakang saja. Bos. Weh, Gung. Ini, Bos, uang kemarin udah saya ambil satu tas. Oh, ini duit yang saya suruh ambil. Nah. Coba dicek dulu, Bos, lengkap apa enggak? Cek dulu ya, Gung. Ya, lanjut, Bos. Suruh aja duduk, Bos. Hah? Suruh aja duduk, ah. Ngapain duduk? Kerja situ banyak tuh. Tamu juga nunggu di depan. Ambil. Kerja dulu. Jadi, Bos, ini, Bos. Dapek bos kareh tu. Nyabangak-nyabangak tu. Oke. Ma bos yang tadi. Dia nak siko. Sabana dia nak jadi bos, inyo nak jadi bos kecek. Dia nak doh zaman. Ko jan tibo-tibo tadi ni di mana-mana karajo siko, eh. Rancak kan mic, eh? Kakak, kakak, tunggu dulu itu. Lantai bekeramik itu. Ih, rancak, rancak, eh. Rancak marmarnyo. Buka sendal itu, masuk di dalam. Nanti dia bisa marah itu punya orang, Kakak Agung itu. Eh, sepatu ambo baru, ah. Lagian alah, ambo pakai sepatu lah. Buka lah. Berarti kakak itu dekat dengan aku nih. Kakak ini. Assalamualaikum. Assalamualaikum. Kakak itu panggil itu. Eh, Gung! Kakak. Ah, Bos Agung. Kakak sudah jadi bos. Alhamdulillah lah. Tarompang, tarompang, tolong. Tarompang. Di meja ayam tarompang dah. Sa buliah bekerja dengan kakak. Apa dia? Dia karajo dah, semua dah lah. Karajo apa ni, yang? Kakak. Alah, bialah. Ya. Duduk di rumah dia nak bapiti tu. Kakak. Penting awak karajo samo Bos Agung, ya. Duduk luar tu batiguang, lu ada bikin apo karajo sakik. Kakak. Kenapa itu marah-marah? Yang mana? Gung. Buatlah karajo. Yo, kini ko, duduk tuan-tuan di lua ko dulu, ado pikia dulu deh. Badunsanak je den. Eh, nak do, do. Katiko den susah kalian kama. Katiko den susah kalian kama. Katiko den alah naiak mode ko baliak itu dulu tu, Dagung. Ndak bisa mode tu doh. Ndak buliah mode itu. Kakak, ya, kakak, kakak. Kakak. Iko awak dulu, Dagung, ah. Ndak bisa doh. Kakak mana dulu, Pancik minta nasi ka rumah ambo, Gung? Kakak punya Katiko den bansi ang, kama den sadoe, kama den telepon tang angkek, ang apon sadoe-sadoe. Gung. Lah, nak tantu mano lo, kalua sadoe, kalua sadoe, den pikia dulu. Yo, den pikia bagini lo, kalua sadoe. Kakak itu kalua udah bicara begitu. Tu ado nan kalua, kalua sadoe. Kalua sadoe, kalua, kalua, kalua. Tu den bae, Gung. Tu den, tu den, tu den, kalua, kalua sadoe, kalua. Den pikia dulu. Dia nak do bos ni. Nama dia, dia jadi bos dia. Tilang ada utang, tilang, tilang. Tilang. Ah, utang tadi kan. Ada lagi di siko pelayan tu lagi. Anak buah bos ni madang. Namo dan bos dia dah. Eh, karajo urang je dia ni. Eh, tilang. Cubo lah den tanyo jo bos ko, pandai berang den ko. Ini bos ko gawat. Ah, bos tadi. Patang nak pai ko, nak pai siko. Duo hari tingga katai aku apo ni. Eh, eh, mau ngapain? Mau duduk. Siapa nyuruh duduk? Nggak ada, cuma duduk aja. Sip. Mau ngapain? Kayak gini, Bos. Ada teman saya bertiga orang mau ngelamar kerja. Terus? Boleh nggak? Sebenarnya kita memang butuh dua tenaga. Bukan tiga ya, Bang? Nah. Terus? Satu, sebagai kasir. Dua, sebagai kafe. Udah. Kalau kan kerja di sini, tukang parkir. Dari kosong. Tukang parkir? Ndak pelayan je, Bos? Ya. Itu yang surang les oke, eh? Tu den baa, Bang, den baa. Tu yang surang tadi tu. Oke, ya. Kan kamu masukin teman. Iya. Saya butuh dua. Di sini bertiga. Iya. Kamu yang di luar. Teman kamu masukin dua. Saya di parkiran. Eh, mau kemana? Tapi dari ke parkiran. Parah dapek bos balik bos. Nah, lah iyo ni jadi apo patang maambiak-ambiak pitih ka parkir ni. Ka parkir tu tak mangarati je no. Ini sadang sakik utak. Ko rami urang parkiran ka diurus urang ah. Manga ni ko. Dia tak dapek karajo lamo. Yo, ko lah abih lah. Karajo lah. Layang tu, bukan siko, Mak. Kakak. Bagus lah bisa, Gung. Aden butuh anggota baduo nyo lah. Tolong kalua. Dulu den dah. Lain apo, Gung? Berarti sa, sa. Aden. Dah. Ang di parkir ke, ang di kasir lah. Tu den baa dah. Makasih banyak, Gung. Den baa. Den butuh urang baduo nyo. Lah dipertimbang. Ah, tahu dulu den baa. Alah dipertimbang lo dalam. Tahu dulu den baa. Lah, tasarah lah, pulang. Manarimo, manarimo jatah dah tu nyo. Pulang, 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 pulang. Kakak, terima kasih. Den baduo nyo. Ang parkir, ang masuak dalam nyo liak. Makasih banyak. Kau masuak dalam nyo liak, ang parkir dekat, dekat. Kakak, sa sudah lama berteman akrab kakak. Ang bakarajo indak? Berarti sa ditaruh di tukang parkir. Bakarajo indak? Terima kasih, Kakak. Terima kasih. Kakak parkir dulu ya. Sa di sini saja. Ya. Tara pernah berubah ini si Agung sebesar ini, parkiran emang tara punya otak ini. Sa ditaruh sendiri ini. Lah, sampai tu, kawan. Bati-ati ang karajo baranti di parantian tadi lah. Makasih banyak, Bung. Lah. Ih, sanak di mana? Ini elok-elok karajo dulu, Bung. Ah, elok, elok. Ah, paranti lah karajo ang dulu, ah, sabagai kasir, kasir. Iyo, Bung. Makasih banyak, Bos. Yo. Kamu karyawan di sini? Iya, Bang. Saya baru kerja di sini. Gung! Agung! Agung! Iya, Bos. Agung. Yo. Ini siapa? Teman saya tadi, Bos. Iya, yang mau lamar kerja tadi. Tapi yang bos tu. Yo, ini namo den bos, yo. Abang kah? Ini bos, teman saya tu, Bos. Yang kasir baru? Iya. Maaf, Pak. Awak nak, Pak? Kecek awak inyo bos, Pak. Awak baru sudah, Pak. Ikut saya ke belakang dulu, yuk. Aman. Aman paja. Gek, mari lu. Apa iya? Si Agung ndak bos sakiro di siko doh. Sa sudah mangira itu, si Agung itu tara punya otak itu. Selalu berbohong itu. Nah, aman siko, baranti wak lah. Dia nak nyo karajo siko doh, mangicuah paja tu mah. Memang tara punya otak ini si Agung ini. Berarti Ian pulang sama sa begitu? Ya, pulang, pulang, wak, pulang. Gilo paja tu mah. Ayo, Ian, kita pulang. Memang tara punya otak, ketemu lagi nanti satojok itu si Agung. Ayo, Ian, cepat. Baduto caliak yo. Sobok caliak. Oh, jadi kamu tuh bilang sama aku. Jadi selama ini kamu bilang sama orang kamu tuh adalah bos. Iya, bos. Terus kalau saya? Bos saya. Oh, bos saya. Berarti kalau bos saya siapa? Gaji kamu tuh, mungkin, habis itu kamu tuh teman kami yang satu lagi masuk di sini. Ya, ya. Ngapain? Saya masih butuh kerja, Bos. Nggak ada. Kamu butuh kerja, Bos. Bos. Masih butuh kerja, Bos. Kok kamu ketawa? Saya nangis ya, Bos, bukan ketawa. Kok nangisnya gitu? Sama mana, Bos? Aja barantiin, Bos. Kamu memohon tapi kamu ketawa. Dia baranti nak, Bos, ah. Kok kamu nangis? Ya, wak baranti ni manangis ya, yo. Ka mana, wak? Kamu bilang di sini kamu bos. Iyo. Ka mana, Bos, ah? Jangan ketawa dong. Ah, nangis. Bos, jangan baranti, Bos. Kan yo karajo kan ya. Oh, Kak, jadi kamu pengen kerja? Yo. Kamu akan berubah? Seperti apa? Ya. Berperilaku baik? Ya, Pak. Tidak boleh sombong? Ya. Menjadi orang yang selalu ikhlas dan baik? Ya. Nangis dulu.